Gracie, yuh mean to tell mi seh yesterday a mi husband birthday and yuh come over yah come collect yuh pickle last night and tell mi seh yuh a come back a party and all now yuh nuh show up? Yuh see di next time yuh a come back over yah fi food, mi a go mek sure seh mi lock off di fire. If yuh a idiot or if yuh a fool, yuh come from work and tell mi seh mi call somebody and dem deh fi work fi mi 'cause mi tired. And yuh see mi a squeeze di eel from early and yuh husband see mi and a seh him a go come tell yuh mi deh a mi yard. And yuh see mi come over deh and get likkle pickle and go, yuh expect seh mi woulda go come out back? Eh? And yuh tell mi seh yuh a come back over yah. Mi nuh have mi mouth and mi force yuh fi seh anything. So a lie yuh did a tell mi true yuh want mi fi share food gi yuh from early. Yuh come fi yuh food. Yuh damn right bout dat. Mi seh yuh see yuh Gracie, di next time mi see yuh a come over yah, mi a go mek sure mi tek off mi pot dem put inna di oven. No, carry dem inna di bathroom, go lock dem up. Watch and see. Mi seh, carry dem inna di bathroom and lock dem up. Yuh come over yah and tell mi, hype mi up, how yuh a go come a party. 'Cause yuh want mi fi share out early food gi yuh. Put water pon di stove and mek it cool down so nothing nuh cook, so mi cyaan even see seh it look bout. Yuh see, yuh see yuh Gracie? Dog nyam yuh supper next time. Dog cyaan nyam my supper 'cause mi nah lef my food out a door fi dog nyam it. So yuh cyaan tell mi bout dog a go nyam my supper. Leon. And a yuh husband, a yuh fi deh deh fi him birthday. Nuh yuh husband. Yuh kill Leon. And if him bring him out to mi, mi trace him. Him a hear yuh. What? Him seh yuh kill yuh hand. Mi kill fi mi hand? How mi fi kill mi hand? Mm-hmm. By not coming out and by what yuh just said. Anytime mi want food over deh, so nobody cyaan stop mi from come dip up and eat up when mi want. Kill Leon, by what yuh just said, yuh literally tell Donna seh yuh trick her and tek her food. Mi trick her and get food, yes. So yuh kill Leon. Mi cyaan kill mi hand. How mi fi kill mi hand? Dog nyam yuh supper next time. Yuh. Dog cyaan nyam my supper 'cause mi nuh lef my pickle a door fi dog nyam it. Mi seh di So him cyaan nyam my supper. Yuh come over yah come hype mi up bout yuh want food and yuh a go come back a party. Mi shoulda know yuh nah come nowhere. Yuh. Then mi nuh fool yuh. Yuh a ginal. Mm-hmm. Yuh haffi use yuh head when yuh can, yuh know. All a use yuh head pon mi. Mm-hmm. Yuh did tell mi husband happy birthday? Even that. 11 o'clock mi a lef work tonight. Yuh nuh even tell mi husband happy birthday. Not even that. Happy birthday, Mark. Him birthday gone already, Gracie. 24 hours gone already. It nuh matter. Yuh can always skip it. The whole month a yuh birth month. Nothing nuh go so. A one day him born. A di day we a deal with. Mi seh the whole month a yuh birth month. Yuh never seh happy birth month. Whether mi seh the day, the month, or the year, it nuh really matter. Mi a go see when my birthday a go happen. If mi a go call yuh and pressure yuh and all these things. 'Cause my birthday deh right round the corner deh so. It's alright, Gracie. So mi a go see. Not even a happy birthday. Yuh nuh call mi fi mi anniversary. Yuh nuh call mi husband fi him birthday. Yuh come over yah come collect him pickle. If mi remember all a dem something deh. Look how much something mi haffi keep inna mi head fi work. Plus my personal I remember yuh come over here. How mi fi have so much something inna mi head? Mi phone in mi whole head. How mi fi have Come over here and mek promise to yuh want food. Yuh come mek promise to yuh want food. Who mi want the food and mi get the food and mi run go a mi yard. Mm-hmm. And as him collect the food, him nuh even wait 1 second. She don't know, you know, she don't know, seh she nah come. She get the food, so she cut. And she collect the food, so that's it. When mi get the pickle, mi always tell yuh seh yuh haffi go call mi name and go away, you know, 'cause mi done, mi gone. Mercy. Alright. Alright. So what yuh call it now when yuh don't eat, yuh just take the food and move with it? What yuh call that one? Take and go. I think it was on the 31st. Take and go. Okay. Mercy. That's what yuh call it. Take and go. I can't manage Gracie. Remember we a do road Wednesday. That's all mi a tell yuh. Where the man? Check it too heavy, you know. Mi a warn yuh, you know. I go straight into my account. That is the good part about it. Man, Gracie, mi a warn yuh. Don't mek dem give yuh the check fi walk with it. It too heavy. Yuh coulda hurt, strain yuhself. That's how mi know. So that's why mi mek it go straight inna mi account. So the bank haffi deal with it. Yeah, not me, mi nah fi give di stress. Okay, Miss Gracie. Yuh have a plaster fi all sore. Every sore. Him have argument fi everything. Him mouth nuh chip. Have to. Mercy. Can't beg yuh seh when she, if a so she grow, yuh know. She get nuff buff, yuh know, when she little. Yuh know seh yuh supposed to get nuff lick when yuh a pickney. If a so yuh grow. No. Oh, yeah, I was such a quiet child, no. So that's Fi walk inna bed, 'cause mi suck finger, and mi suck finger. Yeah, yuh see, when yuh suck finger and suck tongue as a pickney, yuh quiet. When yuh suck tongue and yuh suck finger, mi used to suck finger, mi used to suck tongue, mi used to suck lip. Yuh quiet. Suck finger. Yuh spend most of yuh time a bite up yuh lip. Finger pon dog batty and mi nearly kill him and start suck different finger. Yeah. Wow. Nearly kill him. Yuh think about when mi a 14, 15, mi a suck finger same way, yuh know? Mi right seh big girl like yuh a suck finger, and mi see some mangy dog inna di community. Dog. One day mi tell yuh seh, yuh know, mangy till him look crawny, yuh know. Dem rub yuh finger pon di batty. Chop off di hand. Yo, dem rub yuh finger pon di batty. When I do the tablet, when I do the POC, And dat mi did a call yuh for, 'cause mi a seh Gracie really don't come last night. Mi seh when time mi drop asleep inna di settee and mi sleep and wake up and mi see di time, mi did go bathe and go on mi bed, yuh know. With her done out body. Yes, I work done it out, thank God, and no man done it out like yuh. Mercy maker. I work done mi out and no man. 'Cause yuh queen fi yuh foot up in di air. Yes, but a one man to mi goodie though. Mi nuh know about dat. A one man to mi goodie. Mi nuh know if a goodie, moody, or who. Yes. But yuh a pronounce something goodie and nobody nuh tell yuh. What is this? Hello? It's a Gracie a flag. Wait deh. Wait deh, wait deh, wait deh, wait deh. Wait deh, nobody nuh tell mi so. Tell her dat fi mi, babe. Tell Gracie, Gracie, tell her, babe, babe, tell her dat fi mi. Tell her before she come off her phone. She seh, nobody never tell mi seh mi a goodie. Please tell her. Gracie. See deh, that's all yuh waan do. I mean, yuh did waan come fi come fling mi up on social media. See it yah? Gracie. A good thing mi a no idiot. Gracie. What is your problem, Max? She a goodie. Who a goodie? My wife. Then a yuh wife, yuh nuh haffi seh it. A yuh wife. So yuh haffi seh dat. But yuh just seh nobody nuh tell mi so. Nobody nuh tell yuh, but a yuh husband, yuh did expect different from him. But look here, if it's one man to mi goodie, that is the only one a go deh deh fi tell yuh. And him confirm deh. Yes. Make sure nuh have cake over deh fi mi inna pretty box. Weh yuh a talk bout? Yeah, man. Come fi cake. Then a birthday unu keep. Yeah, man, come fi cake. Birthday, can't keep without birthday. Get piece of bulla from down a Tropical, so. A piece of bulla from down a Tropical yuh a go get. Piece of bulla from down a Tropical. Dat yuh a go get. Yuh give yuh goodie husband, dat nuh sound good. Yuh lucky. Big man nuh eat cake. Big man nuh eat birthday cake. Okay? Big man don't eat cake. So, wi nuh buy no cake. Wi a do it. Yuh never deh, mi and yuh da cut di cake, yuh never deh. Yuh jealous. Yuh jealous. So yuh can't do. Wi do already. Abi. Abi. Abi, mek wi do. Yeah. Abi. So mi nuh frighten fi dat. Mi do enough a dat already, so mi nuh frighten a ketch yuh a ketch up now. When mi put down yuh tek up, yuh a ketch up, so that's why yuh a be. Yeah. Abi. Mi nuh frighten. Mi always a ketch up fi di one. 60. Fi di C. Fi this. Really? And when mi last? It's too much. No, sir. Grace, what you suggest? Take up on a babe out. Where babe come from inna dat? Mi nuh see yuh late. No, sir, mi can't bother, mi a play catch up. Over this years, how much in years mi a play catch up? Yuh know how much years out a this mi deh a tek? What kind a catch up mi fi a tek? If yuh did a tek weh yuh babe out. Mi Because yuh deh a work. Because yuh deh a work. That is it. That's why. Mi deh at the right place, mi a mek money while unu a mek, yuh know, mi come off a the phone here. Mi a seh baby bout unu, 'cause unu waan draw mi out, yuh know. Okay, yuh waan tek, we inna bed and yuh deh a work. So we a hype on yuh now. Max, mi seh, yuh turn one piece a something. Turn. Mi a tell yuh, yuh know, mi never know seh a so yuh stay. Yuh think a cornmeal? Mi never know seh a so yuh stay. Turn, yuh think a cornmeal? Yuh turn one piece a something. But yuh go along like a mi turn him inna something. Mi tell yuh something, Gracie. A yuh? Mi tell yuh something, Gracie. A mi turn, a mi Dana follow. See? A mi a master. Yeah, yuh hear that? A mi teach train Dana. Yuh see that? Learn from the best. Okay. You and him. So mi is just like a snake and like grass. Yuh see deh? Yuh tan deh deh, yuh hear it fi yuh own self. When mi seh it, unu think a joke mi a mek. Yuh see? Have it to unu fi deal wid mi, a go bruk out. Mi was a nice, calm, quiet, collective, decent human being until when mi met unu. Nuh push yuh luck. Until when mi met unu, mi was a decent. Mi nuh know weh mi tek up inna mi life, it two a unu. A joke, unu bring joy to mi life. No, no, it's alright. It's alright. Gracie, yuh shot style, eh? Yeah, come back over your side now, Gracie. Come back on your side of the fence. Look what done her, no? No, yuh nuh hear him a seh, come mek unu done mi now. Come mek done her. Because yuh nuh understand yuhself. The best thing that ever happen inna yuh life, yuh a gwaan like seh nuh best thing happen. Unu is a likkle sell out. Unu ready fi done mi now. Anyways, mi a bout it, yuh know. Remember we a do road Wednesday, mi a go upstairs. Alright. Mi a bout it, yuh know. Yes, sir. Max a bout it pon it too. Pon two side. But mi more pon the side deh. Yeah, so now yuh wife side that. Bye. Grace. Grace are the best of us on skirt. Yo.